la non het jong la special recruitment along Karbi atum amen klangdunde pen aphuthak. Lake aphrang ke lake keklangkle mane Karbi atum aphan ke aphrangsi regularize vilaplo. Angtonsi vilaplo Karbi atum aphan ke. Lasi halaso abang ke la Inglong aso kali atum aphansi bichom. Lasi aphrangsi nelitum ke la Karbi atum arjuno. Hala kelong atum aphan le arjuno atum. La Karbi atum kelong an abang laso adim ahut ke aphrangsi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pensi regularize vi. Amat la jitu niki labang ke ad hoc teacher si alangtum klembom. Hala abang ke non abang ke Assam government pensi regularize koripo alangtum. Karbi atum inut aphan abat belo, nangtum arju Nirupama Timungpi, non lake deputy secretary lo. Halaso education in charge alangsi kelang. Te Karbi atum aphan an ke angtonsi mane pilap. Choklo. Thank you. So, abarim atum aphan isi dak Diphu arongsopi along isi kachingrum kachingki aphan. Aphrang aphrang abarim ajirpo atum an. Laso isi asai hem nangji. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen non ako abang dak study circle pachethang neli. UPSC, APSC free coaching kipi neli. Thang lasi patir pi ponlo laso. Lasi neli si. Ipi non abang ke Karbi Anglong Autonomous Council pensi UPSC pen APSC atum aphan ke free coaching piponlo West Karbi Anglong, East Karbi Anglong. Ningkan hini parelo, ningkan kethom non cheng. Lasi dak abang ke non abang ke abarim Karbi Kacharli Asong atum aphan kachingrumji aphan isi KSA ex forum laso office, laso si neli aphan nangkehang si kan MP akehai dolo, MLA akehai dolo, EM ilitum abang sita ke pon. Ladak kachingki kachethan aphrang aphrang ajirpo barim atum kosonson keklem kedam laso Karbi Kacharli klembom ahut. Nangtin ta risomar apor jang selang laso. Halaso kosonson hai alam aphrang aphrang abarim asai angdeng kopi keklem itum ahut laso kachingki chethan. Lama chepechoji adim lo dak ke amen ke. Ya, abarim atum ta society aphan mesen pine keklem piji asai angdeng do pulote lahai tame nelitum chingki chethan, lasi lahai aputhak tame nelitum ta isi tiripi asai hem hirtum aphan, hirthipji aphan isi nelitum ta kipi. Oh, sir. Tek asai angdeng. La Karbi Anglong arat akar-inai ke KSA chingrum nangji pulo, lasi la non neli ke KSA, neli asai hem kangpu ke KSA aphan kethak ason kethak kali. Lake kethak kali. Abarim kedo-an atum. Karbi Lo Kacharli Asong abarim keklem kedam kedo-an atum dak kejok ta vangmelo. Nangli tame aphrang abarim klemlo pulote. Non MP abang ta lake Inglongpho laso aphrang angbong ke cherso laso Inglongpho abang ke laso Karbi Lo Charli Asong abang ke laso symbol avedetlo. Ako kachelongthu ahut ke full fledged president ke lake Amarsing Tisso akehai non MP lo. Lasi kechengsi amahang kapethek Karbi Lo Charli Asong ke Pratap Chandra Tokbi akehai pen Gandhiram Timung. Halaso kechengsi asymbol abang ke lake Inglongpho pen klirkam. Lasi halaso Inglongpho mane lake Karbi kurpho. Karbi atum kurpho do. Ejang, Krungjang, Lijang, Tungjang, Hanjang. La kurpho atum kachingrumsi isi asymbol abang melo Inglongpho. Lapen klirkam. Kapethangji aphan. Lasi aphi abang me thengtom lardetlo. Lasi koson ke larne labang neli ta chinidunde, thek thek unde, dun ta dunde. Lasi nelitum la Inglongpho KSA klemrappet atum an. Mate anut kaprek tame. Hala me thengtom atum dak vangmelo. Dak abarim atum keklem atum an dak nangchingki chethan pen kemesenji asai angdeng. Karbi Anglong arat aphan, Karbi society aphan pini si mesen asai angdeng doji pu kachingvai achingsai aphan. Dak abang ke Karbi la Karbi Lo Charli Asong non ke pho dokoklo. Pho tame kachingrum isivet nangji pu ke neli kaita ningjebom. Inglongpho KSA along ta neli ningjelo, nanghanglo pulote. Lapen ke hala tame thengtom a KSA atum nanghang seta neli dunlongte. Kaita nangtum KSA ke isivet dolo pulote lasi kangtang abang ingtang. Thirthip thirluk pu lake. Jongsi aro bahang doret pulote labang ke kerso kaprek kaprek a political party atum ta nangphere, ko-an ma nangphere nangji, laso nangphereredetpo ba, kaprek kaprek asong atum ta ko-an ma nangphereji, nangphereredetpo, lasi isivet chingrum nangji pu kaita neli choningri. Bang chingrumre pulote lake asong ma prekjam. Kalima kalang. Lapen ethe lang sir. Non het jong la special recruitment along Karbi atum amen klangdunde pen aphuthak. Lake aphrang ke lake keklangkle mane Karbi atum aphan ke aphrangsi regularize vilaplo. Angtonsi vilaplo Karbi atum aphan ke. Lasi halaso abang ke la Inglong aso kali atum aphansi bichom. Lasi aphrangsi nelitum ke la Karbi atum arjuno. Hala kelong atum aphan le arjuno atum. La Karbi atum kelong an abang laso adim ahut ke aphrangsi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pensi regularize vi. Amat la jitu niki labang ke ad hoc teacher si alangtum klembom. Hala abang ke, non abang ke Assam government pensi regularize kori po alangtum. Karbi atum inut aphan abat belo nangtum arjun Nirupama Timungpi, non lake deputy secretary lo. Halaso education in charge alangsi kelang. Te Karbi atum aphan an ke angtonsi mane pilap. Choklo. Thank you.